Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal Mukarram, para alim, para ulama sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, terhormati. Kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Nasiruddin, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi, terhormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Ali Mustaqim, sè dâ' ajunan abdhina jhughân amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Mu'idi, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi, terhormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Khalilur Rahman, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi. Tor sadhâjâ para kiai, para ghuru, para ulama sè abdhina ta' bisa nyebbhut tong-persèttong asmaèpon, namong ta' ngorangè rasa ta'zim pangormat abdhina dâ' ka ajunan, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi, terhormati. Alhamdulillahi rabbil alamin, mojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala mapangghi dâ' dhân kaulâ ajunan, mapolong dâ' dhân kaulâ ajunan neng majlis èlmo, majlis sè palèng molja mongghu Allah. Tadâ' sè lebbi molja bân lebbi agung mongghu Allah ètèmbhâng majlis èlmo. Èngghi napa èngghi? È dâlem rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sareng haul 1000 arè biyâ bân almarhumin Miss Dira. Malar moghâ sè èholèn neng malem mangkèn ka'dinto barokana pangajiyân, barokana papangghiyân neng malem mangkèn èsapora'a sadhâjâna dhusana. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ka'dinto aropa'aghi kabellasân, aropa'aghi kabellasânna Allah sè èparèngaghi dâ' ka almarhumin, almarhumat, kalabân ngaghungè poto sè saè, poto sè bhâghus, poto sè abhâktè dâ' ka orèng seppo. Ma' saka'dinto tarètan, ma' aropa'aghi kaontongan, kamolja'an, kabhunga'an, kasennengngan dâ' ka almarhumin, almarhumat sè èholèn malem mangkèn, ngaghungè na' poto sè enga' dâ' bângaseppo, enga' dâ' bângatowa, jhâ' la bângatowana ampon tadâ' omor, ka'dinto kèrèman-kèrèman Fatihah, kèrèman-kèrèman tahlil, ghânjhârân-ghânjhârân sè laèn èpadâpa' èkèrèmmaghi dâ' bângaseppo sè sobung omor, ka'dinto lebbi arghâ ètèmbhâng min alfi dinarin. Lebbi arghâ ètèmbhâng 1000 dinar dâ' ka orèng matè. Untuk napa 1000 dinar ta' bisa èlè kabelli napa mon dâlem kobhur, tarètan? Èngghi napa èngghi? Sèmpang karo Fatihah, ghânjhârânna Fatihah, ghânjhârânna tahlil, ghânjhârânna sadaka, èkèrèmmaghi, èkhusussaghi dâ' ka bângatowa sè ampon tadâ' omor. Ka'dinto aropa'aghi kaontongan orèng sè ampon sobung omor ngaghungè na' poto saè. Mangkana èdhâbuwâghi sareng ulama, "Min sa'adatil mar'i," sala sèttonga dâri kabhunga'an, kaontongan, è ka'dinto pakè kalimat sa'adah, kaontongan. Kaontongan ka'dinto sa'adah sareng farahah ka'dinto bhidhâ, tarètan. Manabi sa'adah ka'dinto artèna kaontongan, manabi faraha, surur, artèna kabhunga'an. Manabi kabhunga'an bisa èbâtessèn kalabân bâkto, kalabân masa, bâdâ jhâmanna, bâdâ omorra, manabi faraha. Conto, orèng bhunga ngaghungè binè, binè ngaghungè lakè, bhunga ka'dinto, bhunga ka'dinto karna ngaghungè binè, ngaghungè lakè bâdâ bâktona, bâdâ masana. Sampè' bilâ? Sampè' apèsa kalabân bisa jadi pèsa tellak, bisa jadi pèsa matè. Èngghi napa èngghi? Orèng andi' ana' bhunga, orèng andi' kalowarga bhunga, bhungana ka'dinto bâdâ bâtessa, tarètan. Bilâ dhi-budhina bâtes andi' ana', èngghi apèsa bhâghus pèsa kalabân jhâu kennengnganna atabâ pèsa karna matè. Èngghi napa èngghi? Manabi sa'adah ontong, tarètan, ontong ka'dinto tadâ' bâtessa, ma' saka'dinto ontong neng dhunnya, ontong neng akhèrat, ka'dinto sobung bâtessa. Tadâ' masana mon kaontongan, salama-lamanya ontong. Èngghi napa èngghi? Bâ'-bâdâ'â orèng èkoca'èn ontong kakè. Mon kalimat ontong bâ'-bâdâ ontong kakè, pas ghi' bâdâ bâtessa. Ontong 10 taon, ontong 20 taon. Tadâ', tarètan. Ontong kakè dhâddhi orèng Islam, ontong kakè andi' ana' bhâghus, kaontongan andi' ana' bhâghus bâ'-bâdâ bâtessa. Tadâ', tarètan. Mangkana kaontongan ka'dinto dâri dhunnya kantos ka alam akhèrat, kong-langkong ontongnga karna andi' ana' saè, andi' ana' soleh. Mangkana è ka'dinto ulama adhâbu, ontong orèng sè andi' ana' bhâghus. Sapa ana' bhâghus? Barron liwalidaihi, orèng na'-kana' jiyâ sè abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ'ân. Alhamdulillah. Malar moghâ sadhâjâna ngaghungè na' poto sè soleh, abhâktè dâ' orèng seppo duwâ'. Amin. Allahumma. La, kadhi mangkèn ka'dinto aropa'aghi kaontongan ka sè matè. Anapa ma' ontong ka sè matè? Polana ana'na sè è budi sè è dinah enga' dâ' ka bâjâna orèng seppona èholèn, saèngghâ jhâng-onjhâng para tatangghâ, jhâng-onjhâng para la-bhâlâ, jhâng-onjhâng para ghuru kaangghuy ngèrèmè ghânjhârân Fatihah, ghânjhârân tahlil, ghânjhârân sadaka, ghânjhârân silaturahmi dâ' ka orèng sè tadâ' omor. Ka'dinto orèng sè tadâ' omor nèka bhunga lowar biyasa, tarètan. Bhunga tadâ' bâtessa, tarètan. Tadâ' bellina bhungana. Tadâ' bellina bhungana karna èkèrèmè ghânjhârân-ghânjhârân sè bânnya' ka'dinto. Mala dâ' kènto kaontongan ka'dinto, tarètan. Ontong ghi' è dhunnya, ana'na ma' ontong ghi' è dhunnya, rèng seppo andi' ana' bhâghus. Mon ghi' odi' rèng seppo, ana'na abhâktè dâ' orèng seppo nalèkana odi', alhamdulillah. Dan ghulâ iri ngolatè dâ' ka orèng-orèng sè ghi' andi' rèng towa. Iri nganalè orèng sè ghi' eppa' embu'en ghenna'. Mangkèn ghulâ pon la jâtèm tongteng, tarètan. Emma' ta' andi', embu' ta' andi', mattowa ta' andi' sakalè. Empon ding la sossa abâ', rèkong abâ', ta' nemmo panyandhârân. Engko' mènta'a du'a ka sapa? Dâ' nèka, tarètan. La tadâ' jimat, tadâ' tang jimat, la tadâ'. Dhâddhi, mon sampèyan ghi' andi' orèng seppo, sènga'. Pabellas dâ' orèng seppona, paabhâktè dâ' orèng seppona. Anapa? Orèng seppona nèka ghulâ bân sampèyan sè mabâdâ ghulâ bân sampèyan mamanjheng, maodi', mabâdâ è attas bhumè ghulâ bân sampèyan sadhâjâ, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, barran li walidayhi, abhâktè dâ' orèng seppo duwâ', ka'dinto bâdâ duwâ' cara. Dan kaulâ pernah mator, abhâktè dâ' orèng seppo duwâ' bâdâ duwâ' cara. Kadhi ponapa carana? Nalèkana orèng seppo duwâ' ghi' odi', abhâktè dâ' ka orèng seppo. Jhâ' pasengka ri'-berri'â dâ' orèng seppo. Jhâ' pasengka lè-mellèyaghina dâ' orèng seppo. Ma' polè aropa'aghi bhârâng aberrât, ta' aberrât bun mon dâ' rèng seppo, ri'-berri' dâri ana' ka rèng seppo, rèng seppo ta' mopakat dâri bhunga, rèng seppo ta' mopakat dâri senneng, tarètan. Èngghi napa èngghi? Dâ' orèng seppo dhân ghulâ atanya'a, mon bâdâ ana'na sampèyan mellèyaghi kalambhi, bu'-embu', mellèyaghi kalambhi dâ' bi' ana'na sampèyan, sampèyan bhungana napa enten? Ta' osa larang, tarètan. Arghâ 50.000 èkabelli kalambhi ka Sarram Penang, èbâghi ka embu', èbâghi ka emma', bhunga lowar biyasa, tarètan. Dhân ghulâ arassaaghi. Dhân ghulâ arassaaghi sèttong bâkto dhân ghulâ ngobângè sampè' ta' cocok pun èsempen bi' rèng seppo, tarètan. Dhân ghulâ taon saponapa kaloppaèn ghulâ, antara taon 2016 bâ' taon 2017 bâ' 18. Areng-sareng ghulâ sareng Abah sareng Ummi rombongan umroh. Dâpa' ka Mekkah dhân ghulâ ngobângè jubah ètorraghi dâ' Abah. Dhân ghulâ ngobângè neng sala sèttongnga perusahaan terkenal neng Saudi. Nyamana Syarikah Asyiyakah. Ngobângè dhân ghulâ kaloppaèn arghâna kèng lekkat. Insyaallah korang lebbi 170 bâ' 200 riyal. Parèngaghi ka Abah. Èagem sareng Abah, bân arè èagem nèka. Molaè dâri Mekkah ka Madinah, èbhâkta ghubâr dâ' compo'. Èagem. Ternyata dhing dâpa' ka compo', tarètan, ka Abah nèka ta' cocok aslina. Ma' onèng ghulâ, aparèng onèng dâ' kaka'. Jhâ' engko' ta' nyaman ka jubah sè bâri' èsser, polana ghârrâ, can. Èngghi ta' patè lemmes, lakar-lakar la ghâjâna dâ' nèka. Kèng polana ri'-berri'en ana' sareng Abah ètorot, tarètan. Ta' mapadâ emma, pagghun èagem. Masya Allah. Bhunga. Mon ri'-berri'en ana' apa polè larang. Bâ'-jubâ' mon ri'-berri'en ana' pagghun èkabhunga. Ta' osa ri'-berri', tarètan, andi' ana' kènè' sampèyan, nolès nyamana sampèyan, bapa', embu', sampèyan nèka la bhunga. Apa polè ri'-berri'? Ghulâ ghi' bhuru lastarè maghrib, lastarè ngajhârin ana' ngajhi. Ana' ghulâ nolès, omor 7 taon ana' ghulâ. Dhâddhi nolès, "Abi, Ummi, Nawal." Nèka ghulâ la bhunga. Dhu, tang ana' la tao nolès Abi, can. Tang ana' la tao nolès Ummi, bhunga, tarètan. Apa polè ri'-berri' dâri ana'. Mèlè dhâggi' ènto' dhân ghulâ bân para ajunan. Sè andi' rèng seppo ghi' odi', sè andi' bapa' èbhu ghi' odi', jhâ' man-èman aberri' dâ' rèng seppo. Ta' osa larang, ta' osa arghâ, nèka nilaiya ka rèng seppo lebbiyân bân èberri' rèng laèn sè arghâ, tarètan. Mon ri'-berri'na ana' dâ' rèng seppo. Bân bânnè èabâs nilaiya bi' rèng seppo, tapè èabâs ponapana? Parhatèyanna ana' dâ' orèng seppo. Parhatèyanna ana' dâ' orèng seppo. Mon semma' segghut kèntarèn, "Bu', bârâs, yâ. Bu', kakè parlo apa? Ma', kakè parlo apa?" "Enjâ', Cong. Engko' ta' parlo pa-apa," ca'na emma'an. "Apa sè èkaparlo, Pa'?" "Engko' ghun parlo pa'-lopa'." Apa sè arghâna pa'-lopa'? Ta' bânnya'. Kèng karo parhatèyanna ana' dâ' orèng seppo. Nganalè embu'na mèna, jhâ' ka-sengka sè entar mellè sèrè, kapor, boko celleng. Sè èghâbâyâ sol-kosol dhu apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ta' abâs bârâmpa arghâna, bârâmpa kabellina, namong ka'dinto sè èabâs bi' orèng seppo, perhatian seorang anak dâ' ka orèng seppo. Ka'dinto, tarètan. Samè dân ghulâ para ajunan dâ' ka ghuru. Karna rèng ghuru ka'dinto tamaso' orèng seppona dân ghulâ para ajunan. Ngajhi ka pasèra sampèyan Al-Qur'an? Ngajhi ka pasèra sampèyan du'an wudu? Ngajhi pasèra sampèyan èlmo-èlmo syarè'at? Kissa' ghuruna ghulâ bân sampèyan, èngghi ka'dissa' jhughân orèng towana ghulâ bân sampèyan. Sehingga karna ta' orèng seppo jhughân dân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, tarètan, èngghi jhâ' kaloppaèn, ta' osa lè-ollè'èn, ta' osa cabisi pèssè, sè pentèng tanya'aghi bhulâkân, la bhunga rèng ghuru nèka. Dâ' remma ghuru, dâ' remma kèyaè, saè, kadhi ponapa kèyaè, saè, sehat ajunan kèyaè. Adhu, bhunga ètanya'aghi, berarti tang morèd enga' ka sèngko', berarti tang santrè enga' ka sèngko'. Ta' osa rè'-berri' pa-apa, apa polè ghi' arè'-berri'. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, tarètan. Nèka mon ghi' odi'. Nah, mangkèn. Kadhi ponapa ketika orèng seppo dân ghulâ bân panjhennengngan ampon tadâ' omor? Kadhi ponapa carana abhâktè? Kadhi ponapa carana mabhunga orèng seppo sè tadâ' omor? Tadâ' jhâlân, tadâ' apa, kecuali ngèrèmèn ghânjhârân sanya'-bânnya'na dâ' orèng seppo. Ngèrèmèn ghânjhârân sanya'-bânnya'na dâ' orèng, kadhi ponapa carana ngèrèmè ghânjhârân? Bisa kadhibi', kalako kadhibi', bisa kaduwâ, kalako kaduwâ. Kadhi ponapa kalako kadhibi'? Parappa'na neng-enneng kadhibi', kèrèmèn Fatihah, neng-enneng kadhibi', kèrèmèn ghânjhârân. Parappa'na neng-enneng bân binè, marè solat jamaah bân binè, marè adzikkir bân binè, kèrèmèn Fatihah, kèrèmèn ghânjhârân. Ghâmpang ta' ghâmpang? Ghâmpang, tarètan, ta' osa sampèyan rong-saborong pot-marèpot, la cokop Fatihah, emma', embu', emba', bângatowa, Al-Fatihah. Wah, la matetthong sè maca, la bhunga sè èkobhur. Ta' osa ajhuwâl sabâ, la mabhunga ka rèng seppo, ta' ghi' non ghi? Èngghi, dân ghulâ tahaddus bin ni'mah. Aparèng onèng dân ghulâ bâ' dâ' sèpa', dâ' anggota kompolan, karna dân ghulâ compo' anggota kompolan, anggota kolom malem Jum'at, 50 lebbi, 50 anggota lebbi. Dhâddhi, pon malem Jum'at dân ghulâ kolom kènto. Anggota 11-an 200-an. Anggota bân tangghâl 11. Dhâddhi, dân ghulâ malem anggota Asy-Syabab 1.500 mungkin. Pangajiân Asy-Syabab 1.500 jemaah. Dhâddhi ghulâ è dâlem sabulân untuk masyarakat 11 malem, untuk santrè 19 malem. Bân arè full bân santrè. Dân ghulâ ngabâlâ dâ' ka orèng-orèng, dâ' anggota, dâ' jam'iyah ngabâlâ. Engko' dân ghulâ, molaè aba sobung omor, ummi sobung omor, sampè' samangkèn, insyaallah ta' pernah tobâng bilâ lèbât è astana aba, lèbât saponapa kalèbâin karna astana aba semma' bân lorong, è lem paghâr. Dân ghulâ sampè' mangkèn ta' pernah tobâng ngèrèm du'a salam dâ' ka aba ummi. Dâ' remma du'a salam kowa, adu'aaghi moghâ-moghâ aparèngnga kasalameddhân Allah dâ' ka ajunan aba, dâ' ka ajunan ummi. Kalabân ngoca', "Assalamualaikum aba, ummi. Assalamualaikum ummi. Assalamualaikum," karna bâdâ kaka' dân ghulâ Ka' Mudi. "Assalamualaikum Ka' Mudi," pas èdu'aaghi bi' ghulâ. "Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum." Sampè' dhâttik mangkèn ta' pernah. Sampè' ghulâ lèbât ghi' bhuru. Èdu'aaghi bân ghulâ. Ta' pernah dân ghulâ lopot. Mon talèbât taloppa saompama bâdâ nelpon atau bâbârâpa'an sibuk dân ghulâ. Lèbât biyasana pas ta' enga'. Èkèrèmèn Fatihah pagghun bân ghulâ. Èkèrèmèn du'a. Apa-napa ma' sè ka'dinto, dân ghulâ malolo enga'. Dân ghulâ malolo enga' apa sè èkaenga' bi' ghulâ. Engko' èkalahir dâri rahim èbhu, èpakalowar lèbât porossa èbhu. Engko' èrabâdin sakèyan taon sampè' engko' rajâ. Nèka sè malolo èkaènga'è bi' ghulâ. Sampè' engko' rajâ, sampè' engko' èpangajhi, engko' sè tao alif dâri ummi, tao maca kètab dâri aba, engko' èpamondhuk, engko' èpakuliah ka lowar negri, èbiayaè kabbhi bi' rèng seppo, tang rèng seppo ta' pernah mènta bâlessan sanajjân saropèya, padahal ghulâ pernah ècatet bân ghulâ, tarètan. Sèttong taon 2006 sampè' 2007, dân ghulâ makalowar obâng sè ètarèma dâri Aba bân Ummi 65 juta salama sataon bân ghulâ. Sataon jiyâ bi' ghulâ bitong. Waktu ghulâ kuliah neng Mesir. Dhâddhi sampè' mangkèn dân ghulâ, tarètan, bân taon, hola Aba Ummi ta' pernah bi' ghulâ èpakènè'. Paghun èparajâ tho. Ghulâ ngoca' ka nè' binè', "Ngabi' bârâmpa'a bhâi." Karna dân ghulâ hola Aba bân Ummi bân taon, insyaallah nèka la 2 taon sè mangkèn nèka sè dâteng bulân Rejjeb. Sataon sabbhân èngghi la ta' èbitong jâ' bârâmpa polo juta. Ghulâ ta' pernah mètongan kaangghuy orèng seppo. Sampè' mangkèn jhughân dân ghulâ, tarètan, bân lastarèna solat. Karna ka'dinto bâburuk dâri almarhum, almaghfurlah, embana binè dân ghulâ Kè Mahalli Jazuli, tèngghina. Dhâbuna Kè Mahalli, "Cong, nèka bânnè dâ' dân ghulâ, dâ' santrèna. Bân dâ' tra-pottrana cèpon. Mon marèn abhâjâng, Na', mon kakè terro jembhâr è dhunnya, tor jembhâr neng akhèrat, Cong, bân marèn abhâjâng kakè, jhâ' kaloppaèn maca, 'Rabbighfirli wa liwalidayya,' palèng sakonè' lèma kalè pas buru jâgâ kakè dâri tempat bhâjângnga." Dhâddhi ghulâ sampè' mangkèn ta' pernah lopot. Asolat bân santrè otabâ ta' asolat bân santrè, asolat kadhibi' otabâ solat jamaah, dân ghulâ sabellum jâgâ dâri katoju'an, dân ghulâ pagghun maca, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya," lèma kalè, pas buru ghulâ jâgâ. Jembhâr, tarètan. Bhunga, tarètan. Pa ta' andi'in pèssè, atè pagghun jembhâr. Dhâddhi, dân ghulâ bân panjhennengngan mon terro jembhârâ, pabânnya' adu'aaghi orèng seppo sè la tadâ' omor. Mon terro salameddhâ dâri kasossa'an, kata'jembhârân, karèkongan, pabânnya' adu'aaghi kasalameddhân dâ' ka orèng seppo sè tadâ' omor. Ponapa sè èarep dâri ka'dinto? Sè partama, dân ghulâ para ajunan ngarep èsaporana dhusana orèng seppo sè la tadâ' omor. Dân ghulâ bânnè terro èalama sampèyan ghulâ ngabâlâ napa sè èkalako ghulâ, bhunten. Coma pola mè' panjhennengngan andi' kaleggâ'ân, tèro ta' napa. Insyaallah ka'dinto cè' saèna. Insyaallah ka'dinto cè' saèna. Anapa ma' cè' saèna? Karna èkabhunga bi' orèng sè adâ' omor, tarètan. Èkabhunga bi' eppa' embu' sè la tadâ' omor. Cè' èkabhungana. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, apa-napa sè èarep dâri dân ghulâ bân panjhennengngan adu'aaghi kasalameddhân dâ' orèng seppo? Sè partama, sopajâ èsapora sareng Allah sadhâjâ dhusana. Sopajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet dâri sèksa kobhur, èpasalamet dâri sèksa naraka, saèngghâ orèng seppo sè sobung omor senneng neng kobhur, senneng neng akhèrat, senneng neng alam barzakh, èpamaso' pagghi' dâ' sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè partama, tarètan. Sè nomer duwâ', pangarep dâ' dân ghulâ ajunan sadhâjâ. Lerressa dhâbuna Ghustè Rasul, Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapa-sapa orèng sè bhâghus dâ' ka orèng seppona, maka pagghi' ana' potona bhâkal bhâghus dâ' orèng ghellâ'. Sapa-sapa orèng sè bhâghus dâ' orèng seppona, maka pagghi' ana' potona bhâkal bhâghus dâ' orèng ghellâ'. Kadhi ponapa maksoddhâ? Ketika dân ghulâ bân para ajunan bhâghus dâ' orèng seppo, ketika dân ghulâ ajunan enga' dâ' orèng seppo, ketika dân ghulâ ajunan serrèng ngèrèm du'a dâ' orèng seppo, ngèrèm ghânjhârân dâ' orèng seppo, ghânjhârân Fatihah, ghânjhârân tahlil, ghânjhârân khatmul Qur'an dâ' ka orèng seppo sè sobung omor, pagghi' ketika dân ghulâ para ajunan sobung omor, matè, ampon abâli dâ' ajunan Ghustè Allah, dân ghulâ ajunan sadhâjâ bhâkal èkèrèmè Fatihah sè bânnya', bhâkal èkèrèmè du'a sè bânnya', ghânjhârân sè bânnya' bi' ana' poto, tarètan. Ka'ènto sè èarep sè nomer duwâ'. Karna sadhâjâna dhân kaulâ parajunan tadâ' tabârân polè, sadhâjâna pastè bhâkal ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, alias matè bin tompes. Ta' èngghi, non, ghi? Èngghi, non. Tadâ' orèng sè lanjhâng omor, sè sampè' atosan taon. Tadâ', tarètan. Dhân kaulâ serrèng mator, nèka dhâbuna Ghustè Rasul, "Umru ummati ma baina sittin ila sab'in." Omorra tang ommat jâ antara 60 ka 70 taon. Dhân kaulâ pernah mator, dhân kaulâ molaè odi', molaè odi' sampè' mangkèn, coma sakalèyan tapangghi bân orèng sè omorra langkong 125 taon. Sakalèyan nèka. Dhimèn kènto dhân kaulâ konjhângan dâ' ka dhimèn. Karna kaulâ dhimèn ghi' aba ghi' bâdâ, serrèng konjhângan pangajiân dâ' man-kèman. Bân arè sèyang malem, sèyang malem, bân arè. Langkong 3 taon dhân kaulâ sè konjhângan tok bân arè. Sajjhegghâ aba sobung omor, sabellun aba sobung omor, adhikanan dhân kaulâ bân tan-tarètan, papessen awasiat. Mon engko' tadâ' omor, kakè ambu ka onjhângan pangajiân. Mon engko' tadâ' omor, kakè ambu ka onjhângan pangajiân, jâgâ santrèna, dhâbuna aba. Mangkana kaulâ lambat ghi' buru, morok ghâllu compo' kaulâ. Ghellâ' pangajiân lastarè dhuhur, palèman kaadâ' dhân kaulâ, lastarè asar morok dhimèn. Sakènto' bhânar dhân kaulâ. Dhâddhi mon Nabi jhâu la karna ta' konjhângan sakalè. Mangkèn ka kanto nèka kaulâ polana ghi' morok ghâllu bisa morok pas buru mangkat. Na'-kana' jam belajar, dhân kaulâ palèman, mangkat dâ' pangajiân. Dhâddhi mon jhâu serrèng dhân kaulâ, bulân-bulân Molod nèka bâdâ mon 10 onjhângan jhâu dhân kaulâ la karna ta' morèn taon sabbhân, pon. Lu, kèngèng 2 taon, para' 2 taonna dhân kaulâ ambu konjhângan. Ghi karna wasiat aba. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke. Hadirin para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nah, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan malolo èmot dâ' ka orèng seppo, maka ana' poto dhân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal malolo enga' dâ' dhân kaulâ panjhennengngan ketika dhân kaulâ panjhennengngan bhâkal tadâ' omor. Karna omorra dhân kaulâ bân panjhennengngan, dhâbuna Ghustè Nabi antara 60 ka 70. Dhâddhi mon sè la bâdâ omor 70, yap-siyap sambi ngoro' kobhurân. Dhân kaulâ enga' ka aba polana. Aba kènto samènggu sabellunna sèdhâ, karna aba kan ta' songkan. Songkan aba coma 6 arè. Samènggu sabellunna songkan, sabellunna sèdhâ, adhikanan ustad, ketua pengurus, nyamana Ustad Badruji. Badruji, mayu noro', Baktar, karna aba kènto ngobângè tana kaangghuy pemakaman. Lakar molaèn. Engko' dhing la matè, bhendhem dinna'. Ètacèk bân kan tengghâng. Ètacèk bân kan tengghâng, engko' mon matè bhendhem dinna'. Pas samènggu dhâri sè adhâbu, aba sobung omor. Èngghi ustad nèka sè narè' sè anu, karna wasiat aba, mon kèng engko' matè soro tanya'aghi ka ustad nèka, èngghi, parèng tanya'aghi ustad dimma engko' sè bhendhem, soro tanya'aghi ka ustad nèka. Èngghi èpakompol satarètanan bi' ghulâ parèng onèng, jhâ' ustad nèka sè onèng jhâ' aba èbhendhemma kèmma. Èpanggil ustad. Èngghi usaha osong sè nerraghi nèka kalènger malolo. Jhâ' rèng ghulâ samènggu sè èduduwaghi sè matè, wah, tadâ' omor ongghu nèka. Èka ènto èko. Ghi pagghun cèk manjheng ghi nang cèk-tècèk. Èngghi kobhurraghi kènto èko pangobhurân samangkèn nèka. Dhâddhi, lè siap-siap mon sè la omor 70 nèka. Man ghulâ dhimèn tapangghi neng Giliyang, nèka Kebun Tèmor Sumenep. Ghi' la noro' kapal polè dhâri Kalianget. Nèka orèng è kissa omorra rata-rata ka attas 100 taon. Bahkan dhimèn kènto bâdâ sèttong towan roma sè sampè' afoto bân dhân ghulâ kènto omor 150 taon. Embu'en omor 200 taon. Embâna ghi' odi' omor 230 taon, ya. Odi' kabbhi nèka. Èpèlè bi' Allah. Ghulâ ta' pahengnga. Ya, sampèyan nèka patot ghutè èpalanjhâng omor sareng Allah. Apa-napa kèyaè, wa. Jhâ' rèng sampè' samangkèn panèka, èngghi sekitar 4 taon ka mangkèn ghâllu. Jhâ' sampè' mangkèn panèka PLN bâlâkkan tadâ', wa. TV tadâ', PLN tadâ', HP tadâ' sinyal. Duh, èpalanjhâng omor. Dhâddhi sampèyan mon terro lanjhângnga omor, jhâ' negghuwân TV, jhâ' ngobu PLN, jhâ' negghu' HP. Yo, matè la'-mella' èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Tan dâri ka'ènto ta' èka'issa', coma èpangghi bâdâ nyamana oksigen terbaik dunia. Neng Giliyang ka'ènto, manabi sè onèng coba neng YouTube, oksigen terbaik dunia, èngghi pas èduduwaghi ka Giliyang nèka pon. Manabi samangkèn ca'èpon karè sè mor-omor 115, 125 mangkèn. Sè omor ratosan taon ka'ènto la tadâ' omor ca'èpon. Èngghi, karo ghânèka ghulâ molaè ma'mur lambâ' sampè' mangkèn ta' toman katemmo nèka. Insyaallah sè bâri' ka'ènto mangkèn nèka omorra la ta' kèra jhâu dâri 100, dâri 70 la palèng towan, yâ. Tadâ' pola. Oh, jhâ' iyâ, dâ-ngodâ kabbhi, yâ, bâsaghi ghi' ghir-tèghir. Èngghi lamon la ngop-nyongop sabidhâk, yap-siyap bhâi, tè. Mandhâr lanjhâng berkata omor, amin, Allahumma. Hadirin hadirat sè padâna kaulâ amolja'aghi. Nah, nèka mon kadhibi' pasèrèng kèrèman Fatihah. Lah, mon andi', napa mon andi' kaparlowan, aghâ' mangkèn. Bisa makompol orèng, bisa jhâk-ngajhâk orèng. Anapa tojjhuwânna? Sopajâ du'ana lebbi ceppet ètarèma dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kaulâ enga' dhâbuna Ghustè Rasulullah, hadis èriwayataghi sareng Abu Hurairah radhiyallahu anhu. "Istaktsir minan nas, istaktsir minan nas min du'ail khairi laka." Dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Mabânnya'a kakè kabbhi tang ommat dâri long-mapolong manossa, dâri po'-pakempo' bhâlâ tatangghâ, malong-polong para ghuru, para bhâlâ tatangghâ, apa? Min du'ail khairi laka, dâri adu'aaghi bhâghus kaangghuy dhibi'in." Nèka dhâbu Nabi. Anapa dhâbuna ma' èsoro mabânnya' mènta du'a dâ' ka bhâlâ tatangghâ, dâ' ka para kèyaè, dâ' ka para ghuru? Polana ta' pangghi sè ka'emma sè ètarèma du'ana. Kaulâ pernah mator, di antara manossa, di antara kabulâna Allah sè hadir neng sèttong kompolan, ta' pangghi sè ka'emma sè ètarèma du'ana, bânnè pas kèyaè sè jelas ètarèma, bânnè pas orèng tanè ta' ètarèma, sadhâjâna kongang ètarèma du'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tergantung ka kabâdâ'ânna atèna. Mangkana dhâbuna Ghustè Nabi, "Lau aqsamallaha la abarrah." Jhâktèna jhâ' sakènga orèng mènta bâgiyân dâ' Ghustè Allah, adu'a dâ' Ghustè Allah, asompa demi Allah, maka orèng ghellâ' yaktèna èbâles èparèngè kabhâghusân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca' Madhurâna, jhâ' sakènga orèng sè bersè atèna ghellâ', ta' abâs jiyâ olama, ta' abâs jiyâ kèyaè, ta' abâs jiyâ orèng tanè, orèng totto'an, mon mènta ka Allah atèna bersè, la abarrah, èberri', mènta lagghu' kasoghiyân, èberri' bi' Allah, mènta kabhâjhrâ'ân, èberri' bi' Allah. Jhâ' kabâtèr, tarètan. Mangkana long-mapolong kadhi ka'ènto bu ghellâ' sè matèha, èngghi non ghi? Atahlil, pas ghi' ghânjhârân ngèdhinga pangajiyân, pas ghi' adu'a. Bisa jadi, non, sampèyan sè ètarèma du'ana, kaulâ ta' ètarèma. Coma kapranna. Kapranna orèng sajân andi' èlmo sè ngaghungè hidayah Allah, ka'ènto lebbi paraddhu dâ' Allah. Arapa? "Innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama." Orèng palèng tako'en dâ' Ghustè Allah, arèya dâri kabulâna Allah, orèng sè andi' èlmo. Nah, ketika orèng nèka andi' èlmo, tako' dâ' Allah. Dina tako' dâ' Allah, mon orèng tako' ka Allah, bi' Allah dhuli èkabbhul du'ana, dhuli èberri' du'ana. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dâri ka'dinto bân kaulâ poin. Poin sè èpadâpa' bu ghellâ', pa'-kacapak bu ghellâ' sampè' mangkèn nèka. Sèttong karo sè èpessena kaulâ. Kènga'è orèng seppo sè ghi' odi', kalabân abhâktè nalèkana odi', bân kèngèng orèng seppo sè la matè kalabân mabânnya' kèrèmèn Fatihah, mabânnya' kèrèmèn du'a, mabânnya' kèrèmèn ghânjhârân, bhâghus ghânjhârân èbâca kadhibi' otabâ ghânjhârân long-mapolong bhâlâ tatangghâ. Ghi non ghi? Paham sampèyan? Ghi pon, dhâggi' cè' bânnya'an sè padâ pa', pas karo ghun ta' paham sampèyan nèka. Dâ' ghunana. Hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ampon dhân kaulâ ta' nya'-bânnya', cokop saka'dinto. Dhân kaulâ dâri pagi nèka ghi' ta' istirahat sakalè. Èngghi la ghellâ' pagi, marè pagi ghellâ' ghi', marè dhuhur, pas mangkèn nèka lagghu' pagi polè, sè tello' lagghu'. Ghi' du'aaghi mandhâr ghi' berkata omor. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' malar moghâ manfaata. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.